Azul fell-awen s umata, am akken i wen-d-nenna deg udellel ihi, xalti Taɛrabt d yiwet n tmejjayt akka yettwassnen di taddart Iwaquran. Ad aɣ-d-tawi akka aṭas n tmussni ɣef yiwen waṭṭan yettwassnen zik-nni, ayen umi neqqar tisfi. Azul fell-am a xalti Taɛrabt i tikkelt nniḍen. Azul fell-am, azul fell-awen. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Xalti Taɛrabt, ayɣer i m-semman Taɛrabt kemm d taqbaylit? Akka, d baba i yi-semman akkagi. Tufiḍ iman-im, isem-im Taɛrabt, meɛna d taqbaylit. Taqbaylit, taɛrabt, taqbaylit. Taqbaylit iṣeḥḥan. Anɛam, ih, d taqbaylit, yerna ṣṣeḥ. Yerna ṣṣeḥ. Akka. Xalti Taɛrabt, anɛam. Akka tella daɣen xalti Malika, azul fell-am. Azul fell-am. Ɛeslama. Xalti Taɛrabt, ini-asen-d i wigi ɣ-d-yettwalin d acu i mi qqaren tisfi. D acu i tisfi? Waḥid, mais important. Tisfi d win umi yeṭṭerḍeq tesfi, yetteffeɣ-d nnefs-inna. Deg uberḍis, yetteffeɣ deg uɛrur-is, yetteffeɣ di tayet-is, yetteffeɣ deg idmaren-is nnefs. Mi s-rriɣ tisfi, ini yeḥlu, yefk-d Rebbi ccfa. Ha-tt-an tesfi. Xalti Taɛrabt, ttarran akk i medden tisfi, neɣ ilaq ad taɣeḍ mmi-s ɛemmi-m, neɣ amek i d-qqaren akken? Mmi-s ɛemmi i uɣeɣ. Kemm d mmi-s ɛemmi-m, tagi d mmi-s ɛemmi-s. Yeffeɣ Malika. Safi, ad s-terreḍ tisfi, ad m-terr tisfi. Ad s-rreɣ tisfi i Malika tura, kunwi muqulet. Ad twalim. Acki-tt xalti Taɛrabt, ad tt-iḥrez Rebbi, tettqeṣṣir. Acḥal di leɛmer-im a xalti Taɛrabt? Acḥal di leɛmer? 85, kecmeɣ 86. Allah ibarek, s teɣzi n tudert-im, ncallah, s teɣzi n leɛmer-im. 85, tebra i iɛeddan akka. Allah ibarek, ncallah, ad tɛiceḍ lqern, ad d-nas, ad nɣenni dagi am ula ameggaz, ncallah. Ma tedduɣ, a tinnat, ma tedduɣ, ma tudert lɛali. S lhusa-nkent akked warraw-nkent. Ncallah. Lmumnin irkelli. Ncallah, xalti Taɛrabt, ar wuɣur d-tufiḍ akkagi, iban deg twacult-nwen ahat yella wi yettarran akka tisfi, après twerteḍ-t-id, neɣ? Ala, ur yesɛi yiwen. Ur yettarra yiwen tisfi, ḥaca nekk i tt-id-yuɣen. Tettarra-tt weltma. I nettat daɣen d mmi-s ɛemmi-s? Mmi-s ɛemmi-s, tura tɛabed Lḥaǧ Saɛid At Ɛekkuc, lɛaqaba-agi. Mmi-s ɛemmi-s i tt-yuɣen. Tura ur tezmir ara ad terr tisfi? Tettarra. Ar tura? Tettarra ar tura. Almi temmut. Tettarra-tt weltma tameqqrant d nekkini. Tesfi. Tanemmirt. Am akken nesla dagi, mi aql-aɣ di Iwaquren akkit, baba-m, ad t-irḥem Rebbi, yettwassen akka d amejjay n taddart, ḥku-d akka ciṭuḥ, isem-is baba-m, amek, baba, isem-is Muḥend Arezqi At Masnut, ur t-yesɛi yiwen, ur d-ilul, ur d-yettlal baba. Baba yesseḍhar i warrac. Baba yettdawi, ijebber, win yerẓen ad t-yejber. Win lmal yettdawi-t ɛla ǧih, lmal. Lmal ɛla ǧih yettdawi-t. Safi, ma yettdawi lɛebad, yettdawi lmal. Yettdawi akkagi ulli irkelli, yettdawi imdanen. Akk, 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 akk. Yettarra tirẓi, yettarra tirẓi. Yettdawi akk ɛla ǧih. Yettdawi lmal, yettdawi lɛebad. Asmi yemmut baba. Asmi yemmut, ad t-irḥem Rebbi, netta yekseb tizizwa seg wasmi d-yekker. Seg wasmi nekk ttɛadeɣ. Seg wasmi d-cfiɣ akkagi, yesɛa tizizwa. Asmi yemmut, ẓẓullen lǧemɛa, ẓẓullen di lǧameɛ, ffɣen-d lɣaci, ruḥen-d ad t-ddmen. Yezwar-d uglaf d tzizwa. Yenṭeq Ɛacur-nneɣ, ad ten-irḥem Rebbi akk gma. Yenṭeq, yenna-yas: "Rǧaw a lɣaci, rǧaw, di leɛnaya-nwen." Yenna-as: "Muqlet-as ɣer ssqef, mi yeṭṭaxer wagi teddmem-t." Yenna-k dewwrent telt merrat, ffɣent. Ddmen baba-nni, neṭlen-t, ad t-irḥem Rebbi. Ama yerreẓ wabɛaḍ, ad t-yejber. Acḥal i yediwa deg yimjuhad, acḥal i yediwa leɛbad-agi nneɣnin, baba. Ttafen akkit fell-as? Ha? Ttafen fell-as? Ma ttafen, ad yecami kan abɛaḍ. Ad yeḥlu, ifassen-is ddwa ḥellu? Yenna-k d taddart i k-yefkan wagi. Lḥaǧ Caɛban At Baznut, yak. Lḥaǧ Caɛban daɣen At Baznut, waqila, yak. Yettma d yiwet akk n ccetla, d yiwen wedrum. Yiwen jeddi-tneɣ ay. D yiwen. Yiwen jeddi-tneɣ. Lḥaǧ Muḥend Baznut akk i aɣ-d-yeǧǧan. Irkelli. Igerrez, xalti Taɛrabt, aṭas n waṭṭanen akka daɣ i yettwassnen zik, ay adra baba-m akka yettdawi-ten, neɣ kra kan i yettdawi ɣef wiyaḍ? Yettdawi ɛla ǧih. Baba yettdawi akk, ma tennuɣeḍ. Yella kra s-thedreḍ gar imeslayen-a, ɛna mi yeṭṭef tuḥsift, ur yeṭṭef ara. Yeṣfa wul-is. Ad yessiwel wabɛaḍ kan ad iruḥ. Ama iḥemmel-it, ama iɣucc-it, ama ad idawi lmal, ad idawi lɛebd ma yella, lɛebd ma ikcem ar wabɛaḍ iḥus. Ad s-yini tḥusseḍ ay adwi, ruḥ ar ṭṭbib. Igerrez. Ttasen-d akka ɣur-s si temnaḍin-agi At Manṣur akk Imceddalen akk? Ttasen-d seg yal tamurt i ttasen. Mačči d wigi kan iqerben. Yettma yettwassen akk di lǧiha-agi? Yettwassen akk, akk. Yettwassen mačči lǧiha-nneɣ kan. Yettwassen ɛla ǧal. Mi d-yerna imjuhad yettwassen ɛla ǧal. D ayen igerrzen, ṣafi mucaɛ irkul belli yettdawi, yettdawi akk. Imɣaren zik akk xeddmen ccɣel lɛali. Akka. Xalti Taɛrabt, ulac akka ṭṭebba n ṣṣeḥ di taddart zik? Ulac. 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 Ṣafi, win yesɛan akka ṣṣenɛa-agi, ḥettben-t am akken d netta i d ṭṭbib n taddart. Netta i d ṭṭbib. Ṭṭbib i s-qqaren? Ṭṭbib. Ṭṭbib, ṭṭbib fiḥel ma yeɣra fiḥel. Fiḥel, yeḥwaǧ ara akk fiḥel. Ur yekcim lakul leɛmer. Igerrez. Ṭṭbib, ṭṭbib ameqqran. D ayen igerrzen akka zik, akka ssnen akk ad dawin irkul. Yettdawi lmal, yettdawi leɛbad, yettdawi akk, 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 akk. Ay tsemḥeḍ, xalti. Tiṭ, tiṭ akka tettwassen zik, qqaren-d akk d akken tiṭ tneqq, ay adra kemmini akka tekkseḍ tiṭ neɣ xaṭi? Ha? Tiṭ. Amek? Tiṭ, ma yegrek yiwen s tiṭ. Ad tezziḍ lemleḥ, ad tezziḍ lemleḥ i lṭufan, ad tektireḍ. Umbeɛd ittekkes-as, cwiya, yettak-d Rebbi ccfa. D ayen igerrzen. Ddut-d yid-neɣ, mazal aḥric wis sin, tanemmirt-nwen.